Mon Dieu, sagesse sans borne, sans mesure, élevée au-dessus de tout ce qu'en peuvent concevoir tous les hommes et tous les anges. Ô amour qui m'aimais beaucoup plus que je ne me saurais aimer moi-même et que je ne puis comprendre. Oui, pourquoi désirais-je autre chose que ce que tu veux me donner? Pourquoi me tourmentais-je à te demander ce qui est conforme à mon désir, puisque tu sais quel succès pourrait avoir tout ce que mon esprit peut imaginer et tout ce que mon cœur peut souhaiter? Au lieu que, ne sachant pas moi-même s'il me serait avantageux, je trouverais possible ma perte dans ce que je me persuade être mon bonheur. Comme par exemple, si je te demandais de me délivrer d'une peine dans laquelle tu aurais pour fin de purifier mon âme, que te demanderais-je alors, ô mon Dieu? Et si je te priais de me laisser dans cette peine, peut-être ne serait-elle pas proportionnée à ma patience, qui, étant encore faible, ne pourrait soutenir un si grand poids, ou si elle le soutenait, n'étant pas encore bien affermie dans l'humilité, mon âme pourrait s'imaginer qu'elle aurait fait quelque chose, au lieu que c'est toi qui fais tout, ô mon Dieu. Ô amour, qui m'aime beaucoup plus que je ne me saurais aimer moi-même, et que je ne puis comprendre. Pourquoi désirais-je autre chose que ce que tu veux me donner? Si je te demandais de souffrir, il me viendrait peut-être en la pensée que ce ne doit pas être en des choses qui me pourraient faire perdre l'estime et la créance qui m'est nécessaire pour te suivre. Et il me semble que ce n'est point l'amour de mon propre honneur qui me fait avoir cette crainte. Mais ensuite, il pourrait arriver que ce que j'estimerais devoir me faire perdre cette créance me l'augmenterait et me donnerait plus de moyens de te suivre, qui est le seul avantage que j'en prétends. Je pourrais, Seigneur, ajouter plusieurs autres exemples pour me faire mieux entendre, car je ne m'explique pas assez bien. Mais comme je sais que ces exemples te sont tous présents, pourquoi parlerais-je davantage? Et pourquoi même ai-je dit ce que j'ai dit? Oui, je l'ai dit, mon Dieu, afin que lorsque le sentiment de ma misère se réveille, et que ma raison me paraît comme tout obscurcie et couverte de ténèbres, je me cherche, et je tâche de me retrouver moi-même dans ce papier écrit de ma main. Car souvent, mon Dieu, je me sens si faible, si lâche et si misérable
que je ne sais plus qu'est devenu ton serviteur. Lui qui croyait avoir reçu de toi assez de grâce et d'assistance pour pouvoir soutenir tous les orages et toutes les tempêtes du monde. Oh mon Dieu, fais que je ne mette jamais plus ma confiance en ce que je puis vouloir par moi-même, mais que ta volonté ordonne de moi tout ce qui lui plaît. Ce qu'elle veut est tout ce que je veux, parce que tout mon bien est de te contenter en toutes choses. Que si tu veux, mon Dieu, m'accorder ce que je veux sans que tu me l'aies demandé, je vois clairement que cette grâce que tu me ferais ne servirait finalement qu'à me perdre. Oh, que la sagesse des hommes est aveugle et que leur prévoyance est trompeuse. Fais que la tienne, ô mon Dieu, par les moyens que tu jugeras les plus propres, porte mon âme à te servir à ton gré et non pas au mien. Et ne me punis pas en m'accordant ce que je demande ou ce que je désire lorsqu'il ne sera pas conforme au dessein de ton divin amour, qui doit être mon unique vie. Que je meure à moi-même et qu'un autre qui est plus grand que moi et qui m'aime mieux que je ne m'aime, que cet autre vive en moi, afin que je puisse le suivre. Et si sa bonté me l'accorde, le servir. Qu'il vive et qu'il me donne la vie, qu'il règne et que je sois son esclave. C'est là la seule liberté que je souhaite. Car être esclave de ce Dieu d'amour est trouver la véritable liberté. Oui, comment peut-on être libre sans être assujetti au Tout-Puissant? Et quelle captivité peut être plus grande et plus malheureuse que la liberté d'une âme qui s'est tirée d'entre les mains de son Créateur et de son Sauveur. Heureux ceux qui se trouvent si fortement attachés à toi par les chaînes de tes bienfaits et de tes miséricordes, mon Dieu, qu'il n'est plus en leur pouvoir de les rompre. L'amour est fort comme la mort, il est dur et inflexible comme l'enfer. Qui se pourrait voir comme tué de sa propre main dans cette âme de péché que nous portons, et précipité dans ce divin enfer de l'amour divin, d'où il n'espérerait plus, ou pour mieux dire, d'où il ne craindrait plus de pouvoir jamais sortir. Mais hélas, mon Dieu, durant cette vie mortelle, nous sommes toujours en péril. Oui,
tant que dure cette vie passagère, on peut toujours perdre l'éternel.